биһиэхэ ыалдьытты кэлэн олорор. Эстрада биир бастыҥ күөрэгэйэ диэхэ, куолаһа, биир тарбахха баттанар бастыҥ ырыаһыттар. Күн бүгүн үрдэл бириэмийэҕэ күрэххэ кыттан, этэргэ улахан куолаһа ылан, оттон күн аайы телевизорга күөх экраныга көрөр хаамай сөбүлүүр таптыырыһыппыт Кирилл Матвеев. Онон дьэ бүгүн күҥҥэ бииргэ буоламмыт биһиги эһиэхэ эһиги маннык кэпсэтиэхпин баҕарабыт. Бүгүн күҥҥэ холобура дьэ Кириллтан хаалан ыйыттахпына, бу биһи Кириллы билсибиппит ыраатта, тус бэйэм үлэлэспиппит ыраатта, элбэх тэрээһиннэргэ бииргэлээн кэлбит, онон табаарыстыы буолуут, онон бүгүҥҥү күҥҥэ бастатан туран биһиэхэ кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыы олоргор махтанабын. Бу оҕолорбун кытары билсиһэн мин оҕом бу барыта мин оҕом үөрэтэр оҕолорум социально-культурной деятельности специальностька улаата булаана били.